Patang lelo né tak tegap, yan ada lelo sané patut bersih né déwa. Nah, diastun suba kedas bani déwa nyampatang lelo né ento. Oh, yan ada buk sané nyandang patut bersih né déwa. Diastun nyané déwa suba marasa tekén déwéké ririh waket, lah suba daging sastra agamané plajahin déwa. Nu, nyén patut plajahin déwa, akéh sané durung kauningin déwa. Mantap.